Já, góðan daginn aftur, Pétur Axelsson. Ég vil byrja að þakka viðtökur við rásinni Frelsi TV sem ég fekk í gær þegar ég byrjaði með þetta spennandi verkefni og þakka fyrir fyrsta stuðningin, fjárhagslega stuðningin. Það var mjög vel þegið. Og það sem ég vildi fjalla í dag það sem við getum kallað hægri vinstri blekkingin. Það þessi blekking að hægri stjórn og vinstri stjórn séu að einhverju leyti ólíkar. Það eru jú undir sérhverjum merkjunum, en þegar þú fer að skoða þær nánar þá þær ótrúlega sammála stæðstu atriðin. Maður hélt einhvern veginn ef maður hugsar þetta sem hring og hægri hérna megin undir hringnum og vinstri hérna megin, þá myndi maður þurfa, ef maður ætlaði að fara frá hægri til vinstri, að fara allan hringinn tilbaka. En það virðist vera bara að hoppa á milli hægri og vinstri, þannig að hægri og vinstri virðist alveg leggjast saman. Og þá fer maður að spyrja sig hvað eru þessi stjórnmálaöfl sammála. Þau eru sammála það að fáir hafi mikið og margir hafi lítið. Þeir eru mjög sammála það. Og það má kannski lýsa þessu líka eins og ef við hugsum okkur þetta sem eitt stjórnmálaflokk. Ef þeir sem raunverulega stjórna okkur væru bara í einum flokki og væru heiðarlegir með það, og síðan kemur einhver vindur eða einhver átök, og þá myndi það bara fjúka niður. En ef það eru tveir flokkar, þá leggjast þær á móti hvor öðrum og allir verkfræðingar vita að þá ertu komið með sterkar stoðir. Og sumir segja kannski, já, en á Íslandi þetta fjórflokkur pluss örverpi núna. Þá getur maður hugsað bara eins og Indíánatjald. Indíánatjald sett saman með nokkrum stoðum og það orðið nokkuð traust. Og þarna erum við komið með myndina af þessum fræga píramída. Að með þessu pólitíska kerfi sem eins og píramídi, þá elítan nokkuð örugg upp á toppnum. Og maður hélt að það eiginlega tvennt, það eiginlega svona tvær hliðar, og það þetta lýðræði eða almúgaræði og síðan einstaklingsfrelsið. Elítuflokkarnir eru alfarið á móti einstaklingsfrelsi og þeir eru ekki hlynntir því að fólk geti bara til dæmis keypt land við sjó og farið út og veitt fisk. Ég sem Íslendingur myndi telja að það fylgdi mínum fæðingarrétti að mega veiða. Það væri mín skoðun. En hins vegar hafa þeir komið upp þessu burðarvirki í pólitíkinni og það nokkuð sterkt. Og sama ef þú ert með píramída í herfræði, þá ef þú situr upp á píramídunum, þá allir sem ætla að koma á eftir þig, eða ætla að fara í samkeppni við þig, þeir þurfa að byrja að príla upp til þess að komast bara í sömu stöðu og þú. Og við getum séð að þetta endurspeglast bara hreinlega fjárhagslega. Að fjórflokkurinn pluss örverpið að fá nokkur 100 milljónir í kosningasjóði, eða frá ríkinu, bara styrk, 300 milljónir held eða 400 eða hvað það er. En nýju framboðin fá bara ekki neitt, ekki krónu. Það getur alltaf verið réttlátt kerfi. Nú, þessi hægri vinstri blekking, það þarf einhvern veginn að sannfæra fólkið að þetta sé allt saman frábært og lýðræði virki. Og þá mæta þeir, á Íslandi eru þeir 4 og pluss 1, þá mæta þeir hjá Agli Lokbrá og í Sprengisand og guð má vita hvað. Og þar setjast fulltrúar þessara elítu, þar setjast þeir og að rífast eitthvað sem í raun skiptir engu máli. Þeir kannski, já, við viljum náttúruvernd þarna, við viljum ekki náttúruvernd þarna.
eða þeir vilja báðir virkja en þeir bara spá í hvort þeir að gera það núna eftir 5 ár eða þeir eru að spá í hvort að örorkulífeyrir eiga að vera 120.000 eða 130.000 sem bara sama ruglið sko. Og þeir eru að velta því fyrir sér hvort að eiga taka þessum með verðtryggingu og gengistryggingu og fleira slíkt þá þeir eru ekkert í alvöruna að ræða að taka það af og mjög algengt eins og núna þá fer einn flokkur fram og þeir munu í raun bara ljúga eins langt og þeir þurfa til þess að þú kjósir þá 4 flokkurinn blús örverfið og þeir munu segja ef þú skuldar 20 milljónir þá bara færðu 100% afslátt þeir munu ganga svo langt í loforðum til þess að fá þess að kjósa þá eða þeir segja ef þú skuldar 20 milljónir þá færðu 20 milljónir í peningum eða bara þeir segja bara hvað sem bara hvað viltu heyra þeir gera svo vel og síðan höfum við nokkur 100 ára reynslu fyrir því að þeir svíkja allt sem þeir segja annað atriði með þetta lýðræði sem við stundum að með því að fá fólki til þess að kjósa mæta á kjörstað í fínu fötunum og fá kaffi hjá þeim og allt þetta leikrit að með því að þú setur X við einhvern af þessum flokkum sem raun allt sami flokkurinn og allt sama apparatið að með því að setja X við eitthvað af þessum fyrirbærum þá finnst þér að þú hafir haft áhrif á gang mála þér finnst og svo standa þeir ekki við neitt á loforðunum og taka þá væntanlega næstu 4 ári að ljúga sig út úr loforðunum og kenna hvor öðrum allt sko alveg sami hlutin af leikritinu að það stendur ekki til að standa við þessi loforð eina sem stendur til að halda elitinni ríkri og núna komið nýtt plan setja millistéttina niður og fátækið fara bara alveg niður í gröfuna og það mjög mikilvægt að skilja þetta mjög mikilvægt, ég get ekki undirstrikað það nóg og skilja það að til dæmis þessi nýju framboð sem að koma fram að hversu erfitt hlutverk í hversu erfiðri stöðu þau eru það vita allir að það yfir 50% skilnaðartíðni og það nú bara verið að líma 2 saman sko en að líma saman 50-100 manns eða hvað margir á þessum listum 20-30 hvað þeir eru í öllum kjördæmum og þetta fólk á bara frá fyrsta degi að vera bara sammála allt og þá ekkert sjóða upp og ekkert koma fyrir þá mætir elitan og hýjar sko já sjáu þið þetta fólk veit ekkert hvað það að segja og þetta alveg handónýtt þið verður bara að kjósa einhvern af okkur áfram en þeir sem að ég tel að séu alvörunni ný framboð og það tel ég vera dögun og það byggi ég bara á því að ég þekki persónulega fólk sem þar og ég veit að þau eru flest heil í gegn og Píratarnir tel ég að séu mjög sterkir líka þannig að ef þú vilt breyta Íslandi kjóstu annarkotna þessum flokkum dögun eða Píratarna miðað við stöðuna eins og hún í dag og og svo verðum við átt okkur á því að þegar að þetta fólk við kannski já eitt sem ég vil nefna það að ég sann sko áttum okkur á þeim kosninga skoðanakannanir tökum það fyrir skoðanakannanir eru meira og minna inn í gæsalöp með falsaðar eða svona staðfærðar eða þær eru ekkert að segja neitt það verið að telja okkur trú það á sama tíma og 10% af þjóðinni treystir Alþingi það þýðir að 90% af þjóðinni treystir henni ekki
og þar hefur þessi fjórflokkur pluss núna örverfið verið í undanfarin 100 ár og 10% af þjóðin að segja við erum búin að missa traust á okkur. Síðan kemur nokkrum dögum seinna önnur skoðanakönnun sem segir að 80% af þjóðin ætla að kjósa þetta lið áfram, 85% ætla að kjósa þetta allt saman áfram sem það nýbúið að segja að það treyst ekki og að það ætli bara einhver örfá prósent að kjósa ný framboð. Það nú ekki mjög trúverðugt og ýtir undir kenningar mínar að það sé eitthvað mikið að í skoðanakannadæminu. Í sambandi við kosningarnar sjálfar, þegar gengið er til kosninga, þá orðið svo miklir hagsmunir. Settu þig bara sjálfan í þau spor ef að þú gerir eitthvað smá fiff og þú fékkst á síðasta ári 63 milljarða. Hvað það miklir hagsmunir fyrir þig að halda við kerfinu eins og það núna? Hvað það stór freisting fyrir þig með 64 milljarða ári í hagnað að fiffa kosningarnar? Og það alveg á hreinu að það fiff í kosningum á Íslandi. Ég hef fylgst svolítið með því annars staðar þar sem verið að fiffa kosningar og það veikasti hlekkurinn þegar verið að flytja kjörkassa frá A til B. Það kannski 2 eða 3 manneskjur, það getur verið ríkir, yfirleitt það einhverja háttsettir embættismenn sem koma og eru náttúrulega hluta eildum af fíunni og stempla þetta allt sem gott og blessað. En þá þarf ekki að ná nema 2-3 mönnum til þess að skipta út kössum og þeir geta skipt út innsiglistemplunum og þeir geta ekki talið hluta atkvæða. Þeir geta við vitum það eru 1000 aðferðir við að falsa kosningar og við hljótum að þurfa að setja smá common sense í það. Ég til dæmis trúi því ekki að ef 90% þjóðurinn að segja við treystum ekki Alþingi að 85% þeirra segi síðan viku seinna við ætlum að kjósa á samt alla saman aftur. Þá hefur niður heimskun á þjóðinni heppnast fullkomnulega. Og annað sem ég vil segja þegar að blessa fólkið komið inn í eða hugsanlega nær kosningu við sjáum hvernig margir af þessum 9 þingmönnum sem komu inn í kosningar á síðasta ári þeir fengu bara sjokk þegar komu inn á Alþingi. Á Alþingi einræðisherra sem heitir allsherjarnefnd Alþingis og þingforseti þetta svona kombinasjón, einræðisherra kombinasjón. Og þarna var fullt af 9 þingmönnum, Ísland allt hrunið og allir að gera mikið af nýjum hlutum. Allsherjarnefnd Alþingis sagði bara nei. Þið bara komið þessi mál kom ekkert á dagskrá. Við ætlum ekkert að ræða þessi mál, við ætlum ekkert að skoða þessi mál og þið bara verið úti í sal og þið getið bara rausað eins og ykkur sýnist í ræðustóli. En við ætlum ekki einu svona að skoða málin sem þið eruð með. Þetta þýðir, og athuga eins og ég oft sagt áður að kerfið allt byggt upp til þess að sé erfitt að koma nýju blóði inn. Þetta svona blóðtappar. Og þetta eitt af stóru tólunum sem að þeir nota, allsherjarnefndin og þingforseti. Og því að ég held að ég man rétt að það eru fyrrverandi þingmenn sem hafa forgang í allsherjarnefnd og það svona alls konar fiff í kringum þetta. Og þetta allt saman forneskjulegt og þarf að taka á. Þess vegna svo ofboðslega mikilvægt að veita þessum nýju framboðum meiri hluta umboð. Það bara, fyrir íslensku þjóðina það mjög mikilvægt á þessum tímapunkti að koma á meiri hluta af þessu nýja fólki. Ekki að ég sé að segja þetta sé allt saman frábært fólk eða ég myndi vilja gangi í hjónaband með þeim öllum.
sérstaklega ekki öllum í einu sko, að þá þetta fólk sem að við höfum séð að að reyna að bestu getu að breyta Íslandi eins og við viljum hafa það. Og við viljum, sko, síðan þurfum við reyndar að spurja okkur að einu, viljum við hafa lög á Íslandi til dæmis? Viljum við það? Það alveg valid spurning, viljum við bara hafa villta vestrið, það sem á stæðstu byssuna, hann ræður bara í bænum. Til dæmis viljum við hafa umferðarreglur, af hverju viljum við hafa það? Ekki bara ef ég vil keyra á 300 km hraða í miðbæinn, ekki bara mitt mál, kemur einhverju það við? Þannig að við þurfum líka að spurja okkur bara, viljum við hafa Ísland eins og það í dag? Og mitt svar nei. Og ég veit hvert svar elitum af mafíunar það já, við erum mjög ánægðir með þetta að græða milljarða og milljarða ofan.